जों tabok koi phang dogana supaijak tete bipasa lomjak khani khanagai जों buna naini phaijak tini lummani rok hamya halai जों buna hospital rok phunuknai nainaigrana biyang tong bo gam halaisana roi phinai tabok ana sini sokjak bo nainaigrana borok ana no khuise bukrok sing tongha o kasalni sini nungmani bai phaiya roi phiya na lummani hamhadai na lummani hamja katai sanai de katai sanai tamo katai sanai sip ni asuk dir ang bai malaijak sini tete bipasa moha bipasa boma karai bini tamo katai sanai oh budai ramdi nini yak bai ramdi oh kaku rum nai de phunung di thari yong se kalai na tuba su tadi lagi tamo sani musuh tabo buna angkat lumani hamjak ba lumani hamjak ni sa tabo ba katai sanai po ara mahabalaya ladia kadok susu tongjak tebo boma karai bini bo phaborok ba bana basak nai tongmani ni sala borok basana sohoje sermaya ni boma sena asol bini ang bai khop kathayo bo thoda thandarok longnai de na lenggela lenggya mai sajak dai tinni tamam moi muya susile ni susai klena ngati susile kamu thaja baba le baba bo kamu no mana khade khatang khatang ya baba ne bomong mana dai tama bomong lai baba ni se toru mani bujia monti de borma natipura se de borma se no baba ni hale toru tipura acha ma biang thajata ma nawo na nawo ya nawo hale tamani nangbai bhanu gya bo mahasia tini boma biang thajalai ni sungmani nawo ni sayar nawo karai bini boma bana ya karai thajak tabo bo mahasi gya kakam susuklai tongja oi bipasa yang na khole ana je nai tongnai rong na hambai hindi no korong man jeda hambai hindi sadi hambai hindi